Takalingkuan zao zana ta tsofong jina ai kauzana na surimbi zao sa pakaizonan tu zao zana izan tu vao ai zao nani setangi tasao zao turuti tasao sakaizona na vawa zao nani pamengti mai kaya ma izana nalajing zao tangi tasao nani yawa zao zana makurkurati zao naraing zao tangi mahap siti ya mai tita melanai nakanyao kaya temu tajian yawasim kena ai bubukan tajian nani setangi nin tajian nani kakaiti santi tajian nai kaizoanan. Tangayaw na turu tasawan nani nizu tajian ya hakit mamawka tajian ta minatuan na zao surimbi yawa hakit tajian pasaya tu zao zana kaivautay na zaway waway wanay ka tangi turu titasaw yawa zao lazing na zao kurkuranati na melanay zao sawi nani yawa zao kizona na hitayay zao luponani maiti kaya tumulanay matalin ti kanyaw tangi tasaw kautuan na vangat padamas ti zao zana melanay na zao makurkuranan lazing zao melay daw ti tajian na hakit. 很快啊，等一下这涨潮更糟糕了。是哦。一个台风就变成这样子了。这个连这个都是私有地啊。哦。连这个都是私有地啊，这边都是私有地了。你们再一个台风，再一年差不多到这边来了啦。 Usawa ma zao kaizonana ma bawa zao makurkur na rajing zao yau kaya zana zao situngusay tumulanay na yau kaya takinirana zao zana tanam nani kakaitisanti tangi yawa zao iho sakay rajing zao maiza tumulanay zao. 我们这边哦，海边啊，就海边有一个公墓嘛，水莲公墓，那就是有那个海浪太大了，冲刷到野溪上面，那我们的祖先有些祖先都快被拉走了。 Uko na damu zao zana surimbi ay semanu tu zao zana vanget zao zana sutire sakay zao ngu jina ay uzusa vanget zao nani setangi zao zana laing nani makasyak kurkur tu zao melanay。 我来这边20几年，快30年了，第一次看到这样，那个台风好怪，把我们这边的私有地也冲刷掉了。这样的侵蚀是这一两年呐，然后最严重的就是这一次的台风啊，这一次的台风海浪。太怪了，希望上级长官哦，连尽快来帮我们处理， Turu matasaw nani mne tia vawa zao metalin tokizonana tajian zao zana zao kauzonana nani setangi maalana tinarajing yang melanai zao melai dau ti tajianai pasanuti tupakrakawan anu may pakangiana tajianai melanai kamaiti jina sakay zao damu ka iza takaikaitisan ti kaya cihuyus manuay.